Кӕм цы рцыд, уыл афӕлгӕст национ телекомпани Ирыстоны эфиры Гогаты Марат мӕ ном ӕмӕ цыбырӕй хабӕртты тыххӕй. 268 милуан сомы, цӕмӕй Цӕгат Ирыстойнӕгтӕ хъармы бадой. Радон хъармгӕнӕн сезонмӕ бӕрнон кусджытӕ куыд цӕттӕ кӕнынц, уый абон базыдта Тускъаты Таймураз. Чысыл фӕстӕдӕр бӕлвырддӕр. Ам фундамент вообще дӕр нӕй, хӕдзар афтӕ воздухы лӕууы, мӕнӕ. Хӕдзарӕн бындур куы нӕ уа, уӕд къултӕ дӕр нӕ фӕлӕудзысты. Адӕймагӕн та йӕ ныфс фӕцуды. Кӕдмӕ ма уыдзӕн ахӕм уавӕр? Америкӕйӕ Цӕгат Ирыстонмӕ Дудараты мыггаг фурды сӕрты ахызт, цӕмӕй сӕ къабӕзтимӕ базонгӕ уой. Сӕ фыдӕлты зӕххӕн дӕр кад скодтой. Радон хъармгӕнӕн сезонмӕ Цӕгат Ирыстонӕн радих кӕндзысты 268 милуан сомӕй фылдӕр. Уый тыххӕй ныхас кодтой республикон штабы ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта Тускъаты Таймураз. Фидӕны цас ӕмӕ цавӕр куыстытӕ кӕнын хъӕудзӕн уыцы къабазы, уый тыххӕй докладимӕ радзырдта цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Сохъуырты Альберт. Хъармгӕнӕн сезонмӕ бацӕттӕ кӕндзысты 243 хъармгӕнӕн аджы, 249 километры хъармдӕттӕг хызӕгтӕ, 1784 километры дондзӕуӕн системӕ, 173 километры та электрон тыхдӕттӕн. Ӕмбырды сӕ куыстӕн дзуапп радтой муниципалон хайады разамонджытӕ. Алагиры районы фӕзынд ног сӕйраг хъармгӕнӕн аг. Ног гӕрзтӕ хъавынц Дыгуры ӕртыккӕгӕм скъолайы ӕмӕ Сындзыхъӕуы астӕуккаг скъолайы дӕр сӕвӕрын. Республикӕйы хицауады сӕрдар куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ног хъармгӕнӕн сезонмӕ цӕттӕгӕнгӕ уӕлдай ахсджиаг у цӕстдарды уагдӕтты ӕмгуыстад. Иннӕ фарста фатертӕм хъарм кӕй нӕ фӕхӕццӕ кӕны, уый фӕстиуджытӕ иуварс кӕнын. Арӕх афтӕ рауайы уый тыххӕй, ӕмӕ хӕлд вӕййынц хӕдзары мидӕг хъармдӕттӕг хызӕгтӕ сӕхӕдӕг. Тускъаты Таймураз бахӕс кодта ахӕм уавӕр ма руадзыны тыххӕй ӕвӕстиат ӕххуысы къордтӕ саразын. Июль-октябрь. Призываю и надзорные органы, и службу жилищного надзора, и Ростехнадзор в рамках своих полномочий очень ответственно подойти к надзорным мероприятиям, учитывая и требования законодательства, ну и возможности всех субъектов. Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункт машинӕтӕй нал зыны. Сӕдӕгай адӕм цалдӕр сахӕттӕ рады лӕугӕйӕ баззайынц. Куыд ӕй зонӕм, ахӕм уавӕры уадзӕн пункт фыццаг хатт нӕй. Фарон ныхас кодтой фӕндаг фӕуӕрӕхдӕр кӕныныл, фӕлӕ хъуыддаг размӕ не нкъуысы. Уӕдмӕ та адӕм лӕууынц. Бирӕ ма ахӕсдзӕн цымӕ ахӕм уавӕр, уый базоныныл бацархайдта не сфӕлдыстадон къорд. Уӕлдӕфы температурӕ 35 градусӕй фылдӕр куы уа ӕмӕ дӕ афтӕмӕй фӕндаджы астӕу рады лӕууын куы хъӕуа, уӕд уымӕй зындӕр ӕвӕццӕгӕн ницы ис. Гуырдзыимӕ арӕнты сӕрты чи цӕуы, уыдоны нымӕц сӕрдыгон зынгӕ фӕфылдӕр вӕййы, уыимӕ сӕ фылдӕр машинӕтыл сты. Арӕнхъахъхъӕнджыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, ӕрмӕст иу бонмӕ арӕнты сӕрты дыууӕрдӕм 2000 хӕдтулгӕйы ацӕуы, адӕмы нымӕц та 4000-мӕ ӕввахс вӕййы. Ӕнхъӕлмӕгӕсджыты ӕмӕ машинӕты рад та фӕндагыл 2 километры бӕрц адаргъ вӕййы. Ам фӕлӕууынц 5-7 сахаты. Афтӕ дӕр-иу уыди ӕмӕ рады ӕнӕхъӕн суткӕ лӕууыдысты. Ахӕм уавӕр сӕвзӕры июнӕй августмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм бӕлццон нӕ разындзӕн, фӕндаджы астӕу лӕугӕйӕ чи ма схъуыр-хъуыр кӕна. Бонӕй-бонмӕ хъӕстыты нымӕц фылдӕр кӕны. Алкӕмӕн дӕр йӕхи аххосаг ис. Чидӕр йӕ сывӕллӕттыл тыхсы, кӕмӕндӕр та ахӕм боныхъӕд йе нӕниздзинадыл ӕвзӕрырдӕм фӕзыны. Сӕ ныфс дарынц, фарста тагъд рӕстӕг лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, ууыл. Никуда не годится ни в какие рамки, потому что столько времени теряем, настроение уже не то, и силы уже не то, нужно и условий никаких, и палящее солнце. Мы уже тут стоим 3 часа. Я кому только не обращалась. Ждите, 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 ждите. Уже 3,5 часа мы тут. Честно, обидно. В такую жару. Мы взрослые люди, мы постоим. Дети нет. Можно вас спросить, сколько часов вы уже стоите? 5 часов. С 9 часов. Фарста лыг кӕнын кӕй хъӕуы, уый тыххӕй зонынц Росгранстрой-ы уӕнгтӕ дӕр ӕмӕ Цӕгат Кавказы арӕнхъахъхъӕнынады управленийы дӕр. Транспорты министрад ӕмӕ арӕнхъахъхъӕнӕн управлени хъуыддаг бӕстонӕй равзӕрстой, уый фӕстӕ сарӕзтой кусӕг ӕмбырд. Цы уынаффӕ дзы рахастой, уый дӕр фехъусын кодтой. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ, контролон-уадзӕн пункты фӕндаг фӕуӕрӕхдӕр кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Сарӕзтой пълан, хызӕгтӕ ӕмӕ схемӕтӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ацы фарстайыл Мӕскуыйы бакусдзысты. Ис ӕрмӕстдӕр иу фиппаинаг. Проекты ххӕстгӕнгӕ фӕндаг хъуамӕ ӕхгӕд ма рцӕуа. Предлагались различные инженерные решения, рассматривались различные, значит, технические стороны. И по результатам, значит, этого рабочего совещания подготовлены будут предложения Росгранстроем соответствующие. Ну и исходя из этого уже будет определено самое оптимальное инженерное решение, которое, будем надеяться, в ближайшее время будет реализовано. Фӕстаг рӕстӕг хъуыддаг хуыздӕрырдӕм аивта. Таможняйы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕндаджы иу хай ифтонггӕрзтӕй сифтонг кодтой. Уадзӕн пункты ӕдӕппӕтӕй 14 хайы ис. Сӕвӕрдтой ма паспорттӕ бӕрӕг кӕныны уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ. Фӕлӕ уӕддӕр кусджытӕ адӕмыл не ххӕссынц. Афтӕмӕй иууылдӕр, арӕнхъахъхъӕнджытӕ дӕр, бӕлццӕттӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, фӕндаг кӕд фӕуӕрӕхдӕр уыдзӕн, уымӕ. Зыхъуаты Жанна, Пелиты Сабинӕ, Джиголаты Каринӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕнкъард хабар. Йӕ цардӕй ахицӕн не мкусӕг национ телекомпани Осетия Ирыстоны режиссер, КВН-ы командӕ Пирамидӕ-йы уӕнг Ӕлборты Аслан. Цы рцыдис, уый ӕххӕстӕй нӕхӕдӕг зонгӕ дӕр нӕ кӕнӕм. Зӕгъдзыстӕм уый, ӕмӕ Аслан уыд тынг зӕрдӕхӕлар адӕймаг, кусджыты хсӕн ӕгъдауджын ӕмӕ хӕдӕфсарм. Адӕймаг-иу йӕ цуры кӕддӕриддӕр худгӕ кодта. Ахӕм уыд, цы дӕсныйады куыста, уымӕ гӕсгӕ. Уыцы иу рӕстӕг йемӕ уыд цыфӕнды ахсджиаг темӕйыл дӕр аныхас кӕнын. Асланыл цыдис 33 азы. Нӕ телекомпанийы къордӕй ахӕм адӕймаг кӕй фӕхъуыд, уый нын стыр зындзинад бавзарын кодта. Не ппӕты зӕрдӕтӕ дӕр ыл фӕрыстысты. Зондӕй нӕ кӕрд ахӕм худӕндзаст ӕмӕ адӕмуарзон адӕймаджы кӕй нал фендзыстӕм. Нӕ телекомпанийы кусджытӕ иууылдӕр тӕфӕрфӕс кӕнынц Ӕлборты Асланы бинонтӕн. Не ппӕт дӕр ын зӕгъӕм рухсаг. Все. Ӕмӕ ма куыд базыдтам, афтӕмӕй Ӕлборты Асланы хъуыддаджы фӕдыл Цӕгат Ирыстоны срестгӕнӕн къамис сарӕзта сӕрмагонд басгӕрстытӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй йӕ ссардтой райсомы 5 сахаты ӕмӕ 30 минутыл фӕлладуадзӕн базӕ Порог небӕйы хӕдзӕрттӕй иуы. Снысан кодтой дарддӕр медицинон экспертизӕ саразын, цӕмӕй цауы бӕлвырддӕр ӕууӕлттӕ рабӕрӕг уой. Цӕрӕнбонты ӕххуысмӕ фенхъӕлмӕ кӕс ӕмӕ цӕй тыххӕй. Елхотты цӕрӕг Бырнацты Алла ныр 10 азы ӕнхъӕлмӕ кӕсы кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногмӕ раивыны программӕмӕ. Кӕд мӕм дзы исты фӕхауид, зӕгъгӕ. Йӕ хӕдзармӕ зилын йӕ бон нӕу, Алла та дзы цӕргӕ кӕны. Фӕлӕ цы уавӕры ӕмӕ куыдӕй, уый фенын аккаг у. Нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ базонгӕ сылгоймагимӕ ӕмӕ бацӕттӕ кодта мӕнӕ ацы ӕрмӕг. Ам фундамент вообще дӕр нӕ хӕдзар афтӕ воздухы лӕууы мӕнӕ. Дыууын фыццӕгӕм ӕнусы ахӕм уавӕрты цӕрын диссаг куыннӕ уыдзӕн. Бырнацты Аллайы хӕдзары згъӕлы. Цы уавӕрты цӕры, уый дзуринаг нӕу. Хуыздӕр уыдзӕн алцыдӕр хи цӕстӕй фенын. Пенсийы 8 000-ыл фӕцӕрын та зынгомау у. Рынчын адӕймаджы кӕм хостӕ балхӕнын хъӕуы, кӕм хойрӕгтӕ. Цалцӕггӕнинаг куыстыты бӕсты та ацы хӕдзар хъӕуы фехалын. Мӕнӕн ныккалдис, ныккалд куы уары, мидӕгӕй дӕр афтӕ фӕуары алы къӕвда куы вӕййы, уӕд. Черепицӕтӕ уӕлӕ цар тагъд ныккалдзӕни, хъайвантӕ дӕр цары бамбырд сты чердаккы. Иунӕгӕй баззадтӕн мӕм пенси дӕр гыццыл у 8 000, мӕ куыд цӕрон, нӕ йӕ зонын ӕз. Уыцы 8 000 дӕр кӕуылты у. Алла у ӕртыккӕгӕм къӕпхӕны инвалид. Йӕхи арӕх ӕвзӕр фенкъары. Йӕ туджы ӕлхъывдад схизы ӕмӕ уӕд йӕ бон сыстын дӕр нӕ вӕййы. Цӕргӕ дӕр иунӕгӕй кӕны. Йӕ цард ӕнцон нӕу. Йӕ дыууӕ фырты ӕмӕ йӕ сӕрыхицауы бавӕрдта. Цы хӕдзар ын баззад, уый йын тынг зынаргъ у. Фӕлӕ дзы куыд цӕра, кӕд ӕмӕ дзы нӕдӕр газ, нӕдӕр хъарм дон ӕмӕ хъармгӕнӕн хызӕг нӕй, уӕд. Адӕмы хуызӕн цӕрынмӕ Алла ӕрмӕст тӕхудытӕ кӕны. Фӕнды, цӕмӕй дзӕбӕх цӕрон, условиты, дзӕбӕх сыгъдӕг, цӕмӕй мӕм газын плита дӕр уа, цӕмӕй йеддӕрмӕ ма стиральный машинӕ, цӕмӕй мӕм мебель дӕр уа. Кӕд дзы нӕ бӕззы цӕрынмӕ, уӕддӕр пъланыл куы уаид, мӕ хӕдзар сӕрифт куы уаид, уӕд ма дзы куыддӕрты лӕг цӕритӕд дӕр. Аллӕйы хӕдзар 10 азы размӕ кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕмӕ бахастой. Бынӕттон администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ бон ын нӕу ӕхцаты радих кӕнын. Ӕххуысы къух ӕм кӕд бадардзысты, уый дӕр зын зӕгъӕн у. Зонӕм ӕй, йӕ хӕдзар цы уавӕры уый, фӕлӕ районы бюджеты уыйбӕрц фӕрӕзтӕ нӕй, цӕмӕй мах нӕхӕдӕг хӕдзӕрттӕ аразӕм, уый. Хӕрын нӕ бон цы у, уыцы хуыздзинад та мӕнмӕ гӕсгӕ ницы пайда ратдзӕни, мӕнӕ йӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕна, уымӕн ӕмӕ нӕ авналӕнтӕ сты тынг уынгӕг, къуындӕг ӕмӕ Куыд ӕртыккӕгӕм къорды инвалидӕн Аллӕ ныххуыс кӕны цӕрджыты социалон ӕххуысы управлени. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕхицӕй цы аразгӕ у, уый йын кӕнынц. Фӕлӕ цӕрӕнуат баивыны фарста уыдонмӕ нӕ хауы. Аллӕ у ӕртыккӕгӕм къорды инвалид ӕмӕ Кировы районы социалон хъахъхъӕнынады управленийы лӕууы учеты 2009 азӕй. Закъонмӕ гӕсгӕ йын ӕмбӕлы ӕхцайы фӕрӕзтӕ, кӕцытӕ йын дихгонд ӕрцӕуынц, цӕмӕй йӕ коммуналон лӕггӕдты фиддонтӕ ӕхгӕна, уый тыххӕй. Закъонмӕ гӕсгӕ мах нӕ куыст кӕнӕм ӕмӕ йын алы мӕй дӕр уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ дихгонд ӕрцӕуынц. Аллӕ уӕддӕр йӕ ныфс дары, ӕххуысы къух йӕ хӕдзары дуӕрттӕ кӕй бахойдзӕн, ууыл. Куыд фӕзӕгъынц, тӕригъӕд кӕныны бӕсты исты гыццыл ӕххуыс хуыздӕр у. Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты фӕсивӕдон проектты департаменты разамонӕг Игорь Костюкевичимӕ Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой фембӕлд. Ӕрныхас кодтой фӕсивӕд ӕмгуыстадмӕ куыд ӕмхиц сты ӕмӕ ацы куысты регионы цавӕр зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц, ууыл. Игорь Костюкевич куыд загъта, афтӕмӕй Владимир Путины майы уынаффӕмӕ гӕсгӕ сбӕлвырд сты 12 ахсджиаг къабазы – ахуырад, ӕнӕниздзинад, экологи ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды архайджыты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕй. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, къорд «Молодежка ОНФ», зӕгъгӕ, кусы ӕртӕ азы. Ныридӕгӕн сӕ къухы бирӕ бафтыд. Сарӕзтой алыхуызон акцитӕ ӕмӕ флешмобтӕ. Фӕсивӕдимӕ алывӕрсыг куыст кӕндзысты дарддӕр дӕр. Ахӕм ӕмбырдтӕ тынг вазыгджын вӕййынц нӕ ирон фӕсивӕдӕн. Уый тыххӕй ӕмӕ йӕ абон ӕм ӕрбацыд нӕ сӕргълӕууӕг Мӕскуыйӕ, уый фӕстӕ ӕндӕр регионтӕй ну, нӕ коллегӕтӕ. Ӕмӕ ахӕм ӕмбырдты ну, опыты ну, кӕрӕдзимӕ дих кӕнӕм нӕ сыхӕгтӕм куыд кусынц, мах куыд кусӕм. Уӕрӕсейы шофырты федераци ныммыхуыр кодта сӕрмагонд иртасӕн куыстыты хатдзӕгтӕ. Амынд дзы куыд ис, афтӕмӕй ӕгас паддзахады артаджы станцӕтӕн се 76% бензин хӕдтулгӕты ныккӕнынц, цас ӕмбӕлы, уымӕй къаддӕр. Адӕм ӕмбӕлгӕ фиддон куы бахӕссынц кассӕмӕ, уӕддӕр. Тӕккӕ фылдӕр аиппытӕ иртасджытӕ ӕрхастой чысыл станцӕтӕм, фӕлӕ егъау компаниты дӕр куы ничи уына, уӕд ахӕм цӕстфӕлдахӕн митӕ акӕнынц. Тынгдӕр ахӕм цауты рабӕрӕг вӕййы бензины хуызтӕ А-92 ӕмӕ А-95-имӕ. Федерацийы уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ма цалдӕр азы размӕ дӕр артаджы станцӕты хицӕуттӕ ӕнӕуӕндондӕр уыдысты. Фӕлӕ куыдфӕстӕмӕ сӕ цӕсгом суагътой ӕмӕ ӕрвылаз ахӕм фӕлитой митӕ кӕнынц фылдӕрӕй-фылдӕр. Сӕ иртӕстыты хатдзӕгтимӕ базонгӕ кодтой Росстандарты хицауады. Уым бавдӕлдысты ӕмӕ сайӕн миты ныхмӕ сарӕзтой сӕрмагонд пълан. Царды йӕ рауадзыныл кусдзысты ацы аз. Райдайдзысты уал ивар кӕнынӕй. Сӕ бӕрц капеччытӕ нӕ уыдзӕн. Шофырты федерацийы ӕрхъуыды кодтой сӕхи мадзал дӕр – бензинӕй ӕрдзон газимӕ рахизын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ ничи зӕгъы ӕмӕ та ныр дӕр артаджы станцӕты мӕнгард хицӕуттӕ ницы рхъуыды кӕндзысты, фӕлӕ газӕн ӕппынфӕстаг йӕ аргъ асламдӕр у. Америкӕйы цӕрджытӕ Валерия ӕмӕ Моника Ханкенди ссыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Агурынц сӕ дард хӕстӕджыты. Бирӕ азты размӕ сӕ дадайӕ базыдтой Дудараты мыггагимӕ хион кӕй ййафынц, уый. Бафӕндыд сӕ сӕ фыдӕлты уӕзӕгмӕ ссӕуын, хиуӕттӕ ӕмӕ хӕстӕджытимӕ базонгӕ уӕвын. Атлантикон фурд сӕ нӕ баурӕдта ӕмӕ кӕдӕй-уӕдӕй Ирыстонмӕ схӕццӕ сты. Цымыдисаг уазджытимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Уырыссагау Моника Ханкенди нырма уал цалдӕр ныхасы йеддӕмӕ нӕ зоны. Фӕнды йӕ ӕмӕ архайы ӕвзаг сахуыр кӕныныл. Ӕрыгон чызг йӕ мад Валерияимӕ ссыдис Нью-Йоркӕй. Йӕ ныййарӕг ирон у. Нӕ рох кӕны йӕ фыдыуӕзӕг ӕмӕ йӕ бафӕндыд йӕ райгуырӕн бӕстӕ йӕ хъӕбулӕн равдисын. Дард Америкӕйы минӕвӕрттӕ Дудараты мыггаджы хиуӕттӕ сты. Нӕ бӕстӕйы та уазӕг уӕлдай кадджын у. Буц сӕ суазӕг кодтой. Ирыстоны рӕсугъд бынӕттыл ӕрзилынмӕ ӕмӕ ӕппӕт хиуӕттимӕ базонгӕ кӕнынӕн сын бирӕ рӕстӕг нӕй. Фӕсарӕнты цӕрджыты хъуыдыйы ис мыггаджы мӕсыг бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ хиуӕттимӕ бӕркадджын ирон фынджы уӕлхъус абадын. Ныридӕгӕн Моникӕ ӕрцыдис хатдзӕгмӕ. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ йӕ цӕрджытӕ бынтон ӕндӕр сты, фӕлӕ йӕ фидарӕй уырны, ам зӕххы къорийы иннӕ кӕрон йӕ дыккаг хӕдзар кӕй ссардта. Зӕрдӕ дарын, фидӕны та ардӕм ӕрцӕуыны фадат мын кӕй фӕзындзӕн, ууыл. Ам нын цас хӕлӕрттӕ ӕмӕ хиуӕттӕ ис, иууылдӕр сты тынг зӕрдӕхӕлар. Чи нӕ суазӕг кӕна, ахӕмтӕ дзы ис. Уый дӕр мын тынг ӕхсызгон у. Америкӕйы мӕ бинонтӕ хӕрз чысыл сты, ӕрмӕстдӕр мӕ мад, ӕз ӕмӕ мӕ хо. Ис ма нын нӕ фыды хиуӕттӕ, фӕлӕ уыдон дӕр махӕй дард сты. Уымӕ гӕсгӕ ам цы стыр бинонтӕ ссардтон, уыдоны фӕрцы мӕхимӕ иунӕг нал кӕсын. Уымӕй хуыздӕр та ма цы ис? Кӕддӕр паддзахы рӕстӕгмӕ куыд уӕд Дудараты мыггагӕй бирӕтӕ сӕ адджын къонатӕй сыстадысты ӕмӕ хуыздӕр цардагур абалц кодтой дард рӕттӕм. Гъеуӕдӕ Валерия ӕмӕ Моникӕ дӕр уыцы фӕлтӕры фӕдонтӕ сты. Моникӕ йӕ гыццылӕй нырмӕ йӕ дадайӕ хъуыста Уӕрӕсейы цӕргӕ Дударатӕ сӕ бонтӕ куыд ӕрвыстой, уый тыххӕй. Леонидас Дударев афтӕ уыд йӕ дадайы ном. Моникӕйы царды зынгӕ ӕмӕ ахадгӕ бынат ахста, уыдис ын фӕзминаг хистӕр. Ацы лӕгӕн йӕ ном дӕр ӕмӕ йӕ цард дӕр хуымӕтӕг не сты. Бирӕ азты дӕргъы Леонидас фӕцард Польшӕйы, уым сарӕзта театр, уыд ӕфсӕддон журналист дӕр. Голливуды та куыста дунеон хъуыстгонд актертимӕ. Фӕлӕ сӕйрагдӕр уый нӕу. Йӕ цард цымыдисаг цаутӕй дзаг уыд. Фӕлӕ уӕддӕр иу уысммӕ дӕр нӕ рох кодта йӕ фыдӕлтӕ кӕй байзӕддӕгтӕ сты, уый. Йӕ кӕстӕр зӕрдӕйы дӕр гуырын кодта Ирыстонмӕ уарзондзинад ӕмӕ йын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бантыст. Уый йӕ дадайы тынг бирӕ уарзта, фӕзӕгъы, ныр дӕр йӕ фарсмӕ кӕй ис, уый ӕнкъары. Уымӕ гӕсгӕ абалц кодта Польшӕмӕ ӕмӕ Леонидас кӕм уыд, уыцы горӕттӕм. Ныхас кодта актертимӕ. Балцы куы ӕрхӕццӕ, уӕд та сӕвӕрдта моноспектакль. Ирыстоны уазӕг кадджын у, уӕлдай кадджын та сты хион уазджытӕ. Уымӕ гӕсгӕ Валерийы ӕмӕ Моникӕйы ӕхсызгонӕй суазӕг кодта Дудараты мыггаг. Кӕрӕдзиуыл фаг фӕцин кӕнынӕн сын бирӕ рӕстӕг нӕй, фӕлӕ республикӕйы рӕсугъддзинӕдтӕ равдисын сӕ къухы бафтыд. Мыггаджы минӕвӕртты ӕхсызгондзинад ӕмӕ цинӕн кӕрон нӕй, ӕмӕ уый хуымӕтӕджы нӕу. Дудараты мыггаджы фӕдонтӕ Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма суанг Атлантикон фурды фале дӕр кӕй сты, уый се ппӕтӕн дӕр ӕхсызгон у. Сӕ чысыл райгуырӕн бӕстӕ йӕ истори ӕмӕ йе гъдӕуттӕ кӕй нӕ рох кӕнынц, уый та уӕлдайдӕр. Ӕрзылдысты, федтой кӕмттӕ, федтой ӕгъдӕуттӕ, Рекомы кувӕндон дӕр уыдысты ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Фенын кодтам нӕхи дзуар, нӕхи кувӕндон, Хӕрх Уастырджи кувӕндон. Нӕ бынӕттӕ, зӕронд бынӕттӕ кӕм цардысты, нӕ фыдӕлтӕ, уыдон сын фенын кодтам. Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрд Моникӕмӕ йӕ балцы фӕдыл, уый йӕ ӕргом кӕнын нӕ бафӕндыд. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ фӕнды йӕ зӕрдӕйы монцтӕ йӕ уды арф бафснайын. Ацы цалдӕр бонмӕ бамбӕрста, йӕ царды бирӕ цыдӕртӕ ивд ӕрцыдысты, уый. Нью-Йоркыл дӕр ӕндӕр адӕймагӕй сӕмбӕлдзӕн, уый мӕ фидарӕй зоны, ам ӕм кӕддӕриддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕй кӕсдзысты, уый. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Интеллектуалон клуб «Альбус»-ы уыдысты хъазт цы кӕм кӕды сӕрды кубок рамбулын ерысты. Архайдтой дзы дыууын командӕйы. Алы къорды дӕр ис алы кары хсӕз адӕймагӕй фылдӕр. Се хсӕн скъоладзаутӕ, студенттӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы организациты минӕвӕрттӕ. Ерыстӕ цыдысты дыууӕ боны. Хъазты фӕрстытӕн сӕ фылдӕр Цӕгат Ирыстоны историимӕ баст уыдысты. Ерыс кодтой ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Ацы аз ма сӕм бафтаудзысты цыппӕрӕм, сӕрдыгон. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ интеллектуалон хъазт адӕмы уӕлдай цымыдис кӕны. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ сӕрдыгон къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ командӕ Global IQ-йы уӕнгтӕ дарддӕр архайдзысты Цӕгат Кавказы форумы «Интеллектуальный Кавказ», зӕгъгӕ, уым. Ацы хъӕзтытӕ адӕймагӕн дӕттынц йӕ бирӕ фӕндӕгтӕ гом кӕнынц мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ кӕд адӕймагмӕ цыдӕр зонындзинӕдтӕ вӕййы ардӕм ӕрбацӕугӕ, уӕддӕр ма хъӕзтыты рӕстӕг базоны ног зонындзинӕдтӕ ӕмӕ йын уыдон пайда вӕййынц дарддӕры царды мидӕг. Ноджы ма мӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй цӕуынц, куы зӕгъай, уӕд ӕвӕццӕгӕн уымӕй ӕмӕ мах кусӕм къорды мидӕг, ома адӕймаг ахуыр кӕны къорды ӕхсӕнадон куыстыл. Цӕгат Ирыстон спортсментӕ та ногӕй хуыздӕрты хсӕн. Спортивон клуб Ош-Бӕгъатыры чызджыты командӕ Уӕрӕсейы ерысты дзюдойы рамбылдта ӕвзист майдан. Турнир уыди ӕстӕсӕм июны Грознайы. Ерыс дзы кодтой куыд нӕлгоймӕгтӕ, афтӕ сылгоймӕгтӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй дзы Уӕрӕсейы алы регионтӕй архайдтой 15 командӕйы. Ацы турниры цӕгатирыстойнӕгтӕ фыццаг хатт архайдтой, фӕлӕ сӕ тох ӕнтыстджын рауад. Финалы фембӕлдысты Тюмены спортсменкӕтимӕ ӕмӕ сын фӕхӕрд сты цыппар иу хыгъдимӕ. Ныртӕккӕ Ос-Бӕгъатыр клубы уӕнгтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц радон ерыстӕм. Ерыстӕ цӕудзысты Францийы ӕмӕ уырдӕм хъуамӕ бацӕттӕ кӕнӕм тынг. Нӕ залы чызджытимӕ стӕм тынг ӕнувыд кӕрӕдзиуыл. Командӕйы уыд ӕнцондӕр хӕцын уый тыххӕй ӕмӕ кӕрӕдзийы. Кӕрӕдзиуыл хӕцыдыстӕм, ӕххуыс кодтам кӕрӕдзийӕн. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Фылдӕр хабӕрттӕ агурут нӕ сӕрмагонд сайты интернеты Ирыстон стъӕлф ТВ-йы, стӕй социалон хызты Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв!